tam sim no nej tab tom ua hauj lwm nyob rau tom chaw hauj lwm, los yog nej tab tom lawv zaum mloog YouTube, mloog dab neeg nyob rau hauv huab hauv cua ntawm no. Zaj lus ntawm no yog hais tias koj los qhib es koj twb paub lawm ces koj tsis txhob mloog, vim hais tias txawm koj mloog mus los nws yuav nkim koj lub sij hawm xwb. Ho yog hais tias koj mloog es ntxim li nws kuj muaj txiaj ntsim rau koj thiab no ces ho thov pab nias subscribe los yog nias tiv tam peb tshooj YouTube ntawm no thiab, es muaj lus ua tsaug ntau. Zaj lus ntawm no kuv yuav tham muaj lub npe tias khaws nyiaj cia rau yav laus. Vim li cas ho hais li ntawd? Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws peb ua neeg nyob, hnub no peb lub zog tseem khov kho, peb mus ua tau hauj lwm, qhov sib qhov hnyav, txawm deb npaum cas nce toj nqis hav npaum li cas los peb lub zog tseem nyob khov kho, peb sawv daws mus ua tau. Tiam sis yog hais tias muaj ib hnub es koj lub zog tsuag lawm zuj zus, koj mus ua tsis tau, nce tsis tau toj, nce tsis tau ntaiv, lub sij hawm no nws yuav nyuaj rau koj. Yog li no, yog hais tias hnub no koj khaws nyiaj rau yav laus, ces lub sij hawm uas koj nce tsis tau toj, nce tsis tau ntaiv, ces koj qhov nyiaj ntawd nws yuav los pab tau koj nyob rau lub sij hawm ntawd. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws mas yog rau peb cov Hmoob uas tseem nyob rau yav ntuj qub qab, xws li teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, los mus rau Thaib teb thiab teb chaws Suav. Vim yog hais tias peb cov teb chaws no tseem tsis tau muaj tsev laus, ho raws li cov teb chaws kuv hais los no, qee lub kuj muaj lawm thiab tab sis nws tseem tsis tau xaj duaj pes tsawg, tsis cuag li peb lub teb chaws lub ntuj thib peb uas yog teb chaws sab ntuj tim ub. Txawm koj txom nyem npaum li cas los yog koj nyob rau sab ntuj tim ub muaj tsev laus lawm, nws kuj ib nyuag yooj yim zog rau cov neeg laus, tiam sis lub sij hawm uas koj los laus es koj nyob rau lub teb chaws Nplog koj tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj, lub sij hawm ntawd txom nyem tshaj plaws cov kwv tij. Vim li cas ho hais li no? Kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag los lawm. Yog li no kuv yuav muab piv txwv hais tias, kuv yuav muab piv txwv rau ib txoj neej neeg luv luv hais tias, nyob rau yav ntuj thaum ub muaj ib tug yawm txiv, nws tus poj niam tau tso nws tseg, lub sij hawm ntawd nws muaj rau leej me nyuam, ob leeg ntxhais ho plaub leeg tub. Lub sij hawm ntawd nws cov me nyuam tseem me me ais, tab sis nws kuj muaj txoj hmoo, lub sij hawm ntawd nws kuj mus kawm ntawv txawv teb chaws los, uas yog mus kawm nyob rau teb chaws Xab Hab Phaj Xo Viaj. Lub sij hawm ntawd nws mus kawm ntawv los txog nws los yuav nws poj niam tau ob peb lub xyoos tom qab ces tseem muaj cov me nyuam no tsis muaj txoj hmoo, ces nws tus poj niam thiaj tau tso nws tseg lawm. Yog li no nws los mus ua hauj lwm los yeej tau nyiaj, vim hais tias lub sij hawm ntawd cov neeg txawj ntse tsawg tsawg, ces nws mus ua hauj lwm nws tau tau nyiaj, nws coj los txhawb nws cov me nyuam tag nws tsis nco qab khaws nyiaj. Vim yog hais tias nws tsis xav hais tias tsam lwm hnub nws laus es cov me nyuam lawv hlub nws tiam sis cov nyab los sab nraud los lawv hlub tsis tau. Yog li no nws tsis nco qab ras txog nws thiaj li muab nws tej nyiaj uas nws khwv tau los txhawb cov me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tag. Yog li no plaub tug tub mus thiaj li tau kawm ntawv tag uas nyob rau lub sij hawm tiam 21 tam sim no. Yog li no plaub tug tub kawm ntawv tiav tag nws kuj muaj peev xwm yuav nyab tau rau plaub tug tub no yam uas tsis tshua nuj tshua nqi, tsis tau nyob nuj nyob nqi. Lub sij hawm no thaum uas nws laus lawm nws ua tsis tau hauj lwm nyob rau npaum li xav los yog company lawm, nws laus lawm, tsw ntxhiab, noj tsis tau lawm. Thaum lub sij hawm no yuav ua li cas tau? Kawg tej tub tej nyab tej me nyuam tej xeeb ntxwv lawv nqa yus quav yus zis xwb. Tiam sis tu siab ntau hais tias yog koj muaj txoj hmoo, koj tus tub tau ib tug nyab es hlub hlub koj, ces lub sij hawm no koj yuav tau zoo. Tiam sis koj tsis muaj txoj hmoo, koj tau tus tub tus nyab tsis hlub koj, es koj tus me tub tseem yuav tau tus me nyab los txog es tsis los tsim koj, ces koj yuav tau lub kua muag ntshav ev. Thaum lub sij hawm no tus yawm txiv nws laus heev, ces nws tau nrog tus tub ntxawg nyob rau li ntawm peb hnub. Tus nyab ntxawg tsis hlub nws los, tus nyab ntxawg tsis hlub nws. Ua ua tau ob peb xyoos nws thiaj li tau txiav txim siab mus nrog tus nyab nrab nyob, tus tub nrab thiab tus nyab nrab nkawd nyob, los yeej ua zoo ib yam nkaus li ntawd. Ces nrog tus twg nyob los zoo ib yam nkaus li ntawd, lawv tu tsis tau, nqa tsis tau quav nqa tsis tau zis. Thaum lub sij hawm no nws tau tu siab heev, nws tu siab heev, nws thiaj li tau hais tseg hais tias, peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, thaum peb tseem hluas hluas lub zog khov kho, peb yuav tsum khaws ib pob nyiaj cia es ua peb ntiag tug tsis txhob muab faib rau tej me tub me nyuam. Es yog hnub twg koj tuag lawm, koj pob nyiaj ntawd cov me nyuam lawv mam li muab faib nrab rau lawv xwb, es lawv thiaj xav hlub koj. Ho yog tsis li ntawd, ces koj yuav txom nyem zoo li tam sim no. Nws tau hais tseg li no, tom qab ntawd nws thiaj tau tso peb sawv daws tseg, nws thiaj tau tag lub neej txoj sia yam txom nyem kawg nkaus lawm. Yog li no hnub no kuv thiaj yuav los qhia tham rau peb cov phooj cov ywg txhua leej txhia tus hais tias, peb ua neeg nyob lub sij hawm no, koj muaj tsawg xyoo lawm, ua li no koj khaws nyiaj mus txog rau thaum yav laus es yuav khaws tau npaum li cas? Tam sim no koj lub zog tseem khov kho, yeej meem khaws nyiaj tau npaum nkaus li koj khaws tau, txhawm rau yav los nawb mog tus me phooj ywg. Es peb ua neeg nyob tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub mus. Yog tias koj mus thaum tseem koj hluas hluas lawm ne, koj kuj tsis txom nyem, tab sis thaum lub sij hawm koj muaj tub muaj nyab tag es koj los laus lawm ne, koj tsis muaj pob nyiaj, luag tsis xav hlub koj. Tiam sis yog hais tias koj muaj txoj hmoo, koj cov me tub me nyuam, cov tub cov nyab luag hlub koj, ces koj yeej yuav tau zoo. Tiam sis yog hais tias tus uas tsis hlub koj ne, luag yuav tsis hlub koj. Tiam sis thaum luag tsis hlub koj tiam sis koj muaj ib pob nyiaj lawm, luag yuav hlub koj, hlub koj pob nyiaj. Es thaum no koj yuav tsis txom nyem nawb mog tus me phooj ywg. Yog li no kuv thiaj tau los tham ob peb lo lus no kaw tseg rau ntawm no hais tias, txawm phem thiab zoo los peb yuav tsum phab nyab nyas khaws kom tau ib qho nyiaj cia rau yav los, es peb thiaj li tsis txom nyem. Yog li no peb cov phooj ywg txhua leej txhia tus, peb sawv daws los comment rau hauv no hais tias, yuav ua li cas peb thiaj khaws tau nyiaj? Es yog nej paub li cas nej los nej ho los sau ntawv tso tseg nyob rau hauv no los yog nej ho sau ntawv tso rau hauv peb tus YouTube no, es peb yuav los tham rau tom txuas ntxiv tom ntej no hais tias, peb yuav los khaws nyiaj li cas peb thiaj li khaws nyiaj tau rau hauv peb lub cuab yim neej cia. Es yog li no, kuv tsab lus ntawm no yog nqi thib ib es kuv yuav los tham tso tseg li no, yuav los tham luv luv xwb. Yog koj tsis ua zoo mloog ces tham ua dhau li, tab sis yog koj ua zoo mloog ua zoo khaws, koj ua zoo muab nruas, ces nws yuav pab tau koj nawb mog. zoo coj mus xav. Es kuv lub ntsiab lus hais tias khaws nyiaj cia rau yav laus, es kuv tsuas tham los tso tseg li no xwb nawb mog. Es vam thiab cia siab hais tias tus me kwv los yog tus me tij laug, los yog tus me niam ntxawm los yog tus txiv ntxawm, koj tau mloog cov lus ntawm no tag lawm ces yuav pab tau koj ib theem tais mus rau yav tom ntej. Es thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lus ua tsaug ntau.